no mwanka tugwatanire turi antu ba Meru community na twendane, nikenda twithirwa twi gintu kimwe. Nkienda kuuga mwaka 2013 mwanka 2015, itwaruyaa mono na antu ba Samburu na Turkana na Waria. Na uti ringi gitenero kingi ya kiu kiakarika ndene ya Meru kura antu baingi abau barona ntuku ya narua. Nkienda kuuga mantu ni ya nkoma, na i mantu atiagirite. Mwaka wa 2016, I mean 2015, twikwanja kwona thina na Tigania East. Indete na ukia Nkaissery, ndere Minister wa Interior, ndere nwe ndene Gambela. Na atunenkera bunduki imwe, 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 50, 50 guns, AK-47 mpya. Na twa recruit antu bokara cio through OCPD wa Tigania East. Na antu banenkerwa bunduki. Twikurikia kuuma ngugine, baringirwa siasa cia yukua. Bunduki iria ici ciakaragia ng'ombe na ukaragia manyanta. Cikurikia kuyukua, antu bamenya ati antu baba batigwatirite no na mbi kana mbi, ni ibanga banabio. Ibo antu bakwenda bunduki, bakirathaga antu betu. Ni ata nkwenda kuuga? Ankwenda kuuga mujumbe wa Tigania East, mujumbe wa Tigania West, utire bwatethia Mutiania kinya kana uriku. Nontu number one, wiyukia mike, ni Uhuru akuruma, na ukaruma security. Ungi akayukia mike, ni Uhuru akuruma, na akayukia security. Inya tukwona ndene parliament, kabukurwa kwo, ndene parliament, kabukuruma nakuo, na antu benu, kabakuthira na macinani, kabakuthira. Nandi uri nkwasi buntu buu. Nkiuga mantu ya mathuku mono, uwe mutongoria utongoretie antu, ukitha kwina ndwimbo ndene ya parliament, na rizaa na macinani, ka antu bakuthira no. Ndi Mpuru Aburi, ntitikire mantu jau. Nandi nkwenda kuuga uju, nontu tukwaria na Kibisu thimune yakwa. Ndaria Matiang'i. Kumbuka appointment ya rutha 4, witwa bona. Nontu nkwenda antu bau ba compensated. Baria boragwa, family cio iria ciatigwa, thirikari nibati kubarea. Thirikari nibati kubaraitha, nontu kwi mukuru araurairwe ena kaana kanini gatathinya mieri 5. Akenda kuria, akenda kunyua, na akenda kithomo. Na nkuruki ya buu, inkuromba thirikari ya Uhuru Kenyatta, micinka iria iyukirue, antu ba siasa itiagirite, antu bachunwa, ecoka ringi kambini cia police. Inkuromba antu bacokerue micinka yao, nontu muntu urombete micinka iu 54 pieces ari Mpuru Aburi, na ndarombere Nkaissery, na aranenkanira, na aranonsa nene Gambela, na antu banenkerwa, na bathirwe recruitment. Akia kwithira muntu uria na kana ici twina bunduki iria atingiia kuuraga antu betu. Ninkwona Pokot, antu baikuurwa Pokot, gwekirwa kabiu, itiberi guku, kabiu inene mono. Ekuuga kuuma thaa 12, ugeta muntu uma arome, mwanka bamenye amba bau ina bari. Nandi nkwenda kuuria thirikari yetu ikwathana, na nkenda kuuria county commander wetu wa police ndene Meru County, na katika Isiolo County na Samburu, ya kwamba kama inawezekana waweke kabiu kama imewekwa kule Lamu, eti ya kwamba hakuna mtu anafaa kutoka nje ikifika saa 12. Security iria ndene Meru, bachenjwe, change. Mea ti lazima urute nguo ndene Meru. Change, ti lazima urute nguo ndene Isiolo. Ti lazima urute nguo ndene Samburu. Ubati kuuma weta inya Marsabit, weta Moyale, no weta inya Lamu, no weye Nairobi. Bangi baretu ba Meru, at least tuone changes ndene ya area, nontu mbi, nontu kila mara unasikia watu wamekufa, kila mara ng'ombe zimeibiwa, kila mara hii imeenda na hasara iria iite nene Tigania East, Tigania West, na Igembe Central, nontu bo twomene abo. Na Igembe North, ti hasara ingi kuu. Kwanza, this is the second time kwinya bangi bauri ndene ya Igembe North, babaingi mono. Na mantu jaria ja mathuku mono, na i mantu jana kioe kingi mono, ibo tukwenda kuuga security iri ndene Isiolo. Security iliyo katika Isiolo. Na ile katika Meru community, coordination yao kwa ground imekuwa shida. So we need changes. Wachenjiwe, wengine waletwe wapya, kwa sababu wako supposed kufanya kazi mahali popote katika nchi yetu ya Kenya.